Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә онлайн-конференциа аԥеиԥш аҩбатәи амш азы актуалра зҵоу ажәахәқәа рыла иқәгылеит аҵарадырра хырхарҭала Урыстәылатәи азанааҭдырҩцәа. Онлайн-аконференциаҿы атемақәа реиҭаҳәара анаҩс авидеонҵамҭақәа рыла ихадырҭәаауан. Татиана Долгоненко дыззааҭгылаз атемаҿы иазгәалҭеит арҵаҩы ахәыҷы илоу абаҩхатәра аарԥшреи уи ацәыргареи ашкол хәыҷ имҩақәҵареи шлылшо. Основная, конечно, это проекты. То есть, если наша с вами задача раскрывать себя, свой наивысший творческий потенциал в проектной деятельности, то как раз в идеале это было бы здорово очень в школе. Ведь мы, по сути, взрослые, вырастаем, чем занимаемся? Мы занимаемся какими-то проектами. Мы что-то придумываем, организуем и так далее. Но у нас часто нет на это навыков нужных. И вот как раз-таки в школах, в детском возрасте можно уже вот эти навыки прокачивать. То есть если за основу взять проектную деятельность, сейчас это уже развивается, сейчас это уже идет. Здесь просто вот ключевой момент, что было бы здорово подключить преподавателей, чтобы они с определенной позиции даже в проектах детских участвовали. Онлайн-конференциа мҩаԥысуан аплатформа Zoom аҿы, иара убас ҳтәыла аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иатәу YouTube аканал аҿы ишиашоу ицо аефир ахәаԥшразы алшара аԥҵан. Ажәахәқәа ҟазҵоз рнаҩс уи рбартә, ираҳартә аҭагылазаашьа рыман аҵарадырра аусзуҩцәа, Аԥсны ашколқәа, иара убас агәаҳәара змаз зегьы. Аиҿкааҩцәа ргәаанагарала, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аҵарадырра ашьҭыхраҿы, уи аиӷьтәразы аҵакы ҳаракуп. Иахьа имҩаԥысуеит аҵара министрра аҟны аҩбатәи жәларбжьаратәи аконференциа «Аԥеиԥш» захьӡу. Ара нас иазааҭгылоит аинновациатә технологиа аҵара система аҟны. Уи иахьатәи аԥеиԥш шахьӡугьы, аха иахьатәи аамҭазы аҵаратә процесс аҟны убри игәыцәны иҳамазароуп, аамҭа ҳацныҟәароуп. Ҳҵарадырра ԥхьаҟа иҭызго акы акәны иҟоуп абарҭ иахьатәи аҵараҟны иҟоу атехнологиақәа ҿыцқәа ҳазҿлымҳазароуп. Ҳәарада, уи макьана адкыларагьы мариаӡам, аха зегь дара роуп. Абарҭ еицырдыруа абра иқәгылоу аспикерцәа, ари еицырдыруа аспециалистцәа роуп абри аинновациатә технологиақәа рҟны. Ашкол арҵаҩцәа аурокқәа рҽырхаршәаланы, жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә онлайн-конференциа «Аԥеиԥш» иацклаԥшуан. Ҳара ҳазхәаԥшуаз аконференциақәа даараӡа иҳахәоит ҳарҵаҩратә усураҟны, ҳара иҳарҭоит иҿыцу аметодқәа, азнеишьақәа, еиҳа еиӷьны аҵаҩцәа аус рыдаҳулартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит. Аха еиҳараӡак иаҳа еиӷьхон урҭ аконференциақәа рахь иалагаларцгьы ҳара ҳаԥсуа рҵаҩцәагьы, акыр шықәса ашкол аҟны аус зухьоу. Иацтәи актәи алекциа аҵара аминистр аиҳабы идоклад акәын, ибзиан, урокқәа змамыз зегьы абра еизаны акабинет аҿы абри аҭыԥ мазеины иҟоуп, дара ахәаԥшра аҭагылазаашьа рыман. Нас иаҳҭахыз азҵаарақәа егьи зегьы ашьҭра ҳахьымӡеит, аха нас уи раԥхьа уаналаго ауадаҩрақәа ҟалоит. Иахьатәи амш азгьы сара схаҭа сызхәаԥшырц исҭахыз абри атема даара егьсгәаԥхеит, что такое конвергентный подход в образовании. Нас ари заа ҳаԥхьеит, еилҳаргеит, аха абыржәы абраҟа ԥышәа змоу арҵаҩцәа исҳәо иақәшаҳаҭхап ҳәа сгәы иаанагоит, абраҟа уажә уеизгьы-уеизгьы зыӡбахә ҳәо ҳара ҳусураҿы иԥаҳакуа, ҳаргьы ус еиԥшуп ишымҩаԥаҳго. Уажәы иаҳҳәозар, межпредметные связи, уи иара ахаангьы иҟан. Уажәы аурыс литература руҭозар, уаҟа аҭоурых аамҭа уалацәажәароуп, аҭоурых, аԥсуа литературагьы уа иара убри аамҭазы Аԥснытәи апоетцәа ыҟазар, абас еиԥш еиҿырԥшрада уи аурыс амаҭәаргьы мҩаԥысҵоит. Аинновациатә технологиақәа аҵараҿы иҿыцу аамҭа, иҿыцу азнеишьа захьӡу аҭҵаарадырра-практикатә онлайн-конференциа хыркәшахоит хәажәкыра 25 рзы. Шьазина Ханагәыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.